Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wonten ngasanipun para ibu, para bapak majelis pengawasan istiqomah ingkang dahat kinurmatan. Muji syukur wonten ngasanipun Allah ing dalu punika saestu kita tasih pinaringan kenikmatan ingkang kathah saengga kita saged nindakake pengawasan. Mugi-mugi rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik saged nambahi ilmu lan iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lan dipun catet jaja sama saleh ingkang pinampi. Allahumma amin. Bapak Ibu ing dalu punika kawula badhe ngaturaken surat Al-Asr ingkang sampun sami hafal. Surat ingkang kaping 103. Lari-lari udah apa Dik ya? Dik, Al-Asr apa Anda? Al-Asr ya bareng-bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula radi kaget wonten tafsir ing fi Zilal Quran menika diterangaken bahwa ayat menika boten ditujukan kagem tiyang-tiyang ingkang iman. Kamangka kita sampun-sami apa nggih? Ayat menika ditujukan kepada orang-orang yang lalai terhadap keimanan dan masa hidupnya. Bila dipun awali surat menika kanthi sumpahipun Allah wal asr. Demi masa nek terjemahane ngoten. Tapi para mufasir sepakat ingkang dipun maksud masa menika inggih menika waktu asar. Kenging punapa waktu asar menika istimewa? Menika dipun terangaken mekaten. Awit waktu asar menika waktu ingkang sifatipun menika paling cepat di antara waktu-waktu yang lain, waktu yang sangat sementara. Waktu ingkang terasa paling pendek di antara hari-hari yang kita lalui. Ingkang kaping kalih waktu asar menika sebagian besar hari sampun kita lewati kantun waktu asar menika, sehingga waktu asar menika waktu pertanda pergantian dari siang menuju malam. Ingkang kaping kalih dipunterangkan waktu asar menika gambaranipun kados kedewasaan manusia ingkang cepet sanget ya. Ngerti-ngerti pun sore. Ya. Sapunika kula riyen tesih kelingan ten mergasan niku seneng ngados teng kali golek welut. Sakniki ngerti-ngerti pun 57 ya. Pun tuwa ya. Waktune pun ngasar ya. Mungkin nek Pak Indro pun meh suwidak ya Pak Indro iki. Pun meh maghrib. Nanging Bapak Ibu ingkang kawula aturaken waktu asar juga waktu yang terindah di antara waktu-waktu yang lain nggih. Srengenge niku sampun teng kilen, panorama alam niku mengenakkan nggih. Udarane seger nek mboten udan nggih. Teng kilen pun wonten warna merah nggih, fatamorgana nggih. Atmosfernya niku sudah langit yang sangat indah di waktu asar. Sehingga banyak orang-orang yang mencari waktu yang terindah di waktu asar sambil menunggu tenggelamnya matahari. Tapi sunset gitu. Waktu asar juga menandakan begitu pekerja menika siap-siap mau pulang.
Bahkan induk ayam sudah mengumpulkan anaknya untuk dibawa ke kandang. Burung-burung sudah membawa bekal untuk dibawa ke sarangnya. Mila manungsa sing boten saged niteni utawi manfaatke waktu asar menika mesti rugi. Nah, ngendikanipun Allah, innal insana lafi khusrin. Awit wekdal asar menika wis menandakan pun meh maghrib, pun meh petang, dari terang benderangnya siang akan menuju gelapnya malam. Kalau bagi kita, dari kehidupan kita yang mungkin hiruk pikuk ini akan menuju kematian kita yang kita tidak tahu apakah kita akan mendapatkan kebaikan atau mendapatkan keburukan. Nah, bagi orang yang tidak bisa memanfaatkan atau mengartikan waktu asarnya, itu akan menjadi suatu kerugian. Bahkan semua orang itu akan rugi. Kalau di dalam Al-Quran, waktu asar menika waktu yang istimewa. Bahkan ada sholat diperintahkan dalam Al-Quran yang disebutkan hanya ini, ya. Hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta. Ya, menika perintah, jagalah sholatmu dan perihalah sholat wusta. Sholat wusta menika para mufasir mengatakan menika sholat asar, sholat sing paling angel dilakoni ngene. Mila dalam Al-Quran menika sing disebutke zuhur ngasar menika namung aqimis sholata lidzuluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Ya. Dirikanlah sholat semenjak tergelincirnya matahari sampai dia terbitnya fajar. Ya. Kan betul nyebutke zuhur, asar, maghrib, isya. Nah ini sing disebutke teng Al-Quran namung sholat asar, ya, sholatul wusta, sholat pertengahan. Sholat yang menandakan pergantian dari terang benderangnya dunia menuju gelap gulitanya alam kubur bagi kita, ya. Mila manusia akan sangat rugi. Mila ayat menika dipun terusaken illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bil sabr, ya. Kerugian itu bagi orang-orang yang melewatkan senja dengan melalaikan waktu asar, ya. Tetapi akan menjadi suatu keberuntungan bagi orang-orang yang senantiasa nasihat menasihati di dalam kebenaran dan di dalam kesabaran. Menika salah satu fungsi tugas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utusnya. Anta mudzakir, kita dengar surat. Sesungguhnya kamu itu hanya sekedar pemberi peringatan. Karena tugas kita itu harus saling mengingatkan, ya. Kebenaran menika harus selalu disertai dengan kesabaran. Tafsiripun mengatakan kebenaran harus disertai dengan kesabaran. Kebenaran yang tidak disertai kesabaran itu bagaikan waktu asar yang akan tenggelam menuju malam, ya, akan cepat sekali memudar. Meskipun kebenaran menika suatu kebaikan, tapi kebaikan kalau tidak disampaikan dengan kesabaran akan cepat hilang. Mila sabar menika menjadi modal untuk menyampaikan kebenaran. Benar menika sae, ning menyampaikannya juga harus dalam kebaikan. Nah, kebaikan dalam menyampaikan kebenaran yaitu kesabaran. Sebaliknya, kalau kesabaran menika nggih sae, tapi kalau tidak disertai kebenaran, menika para ulama ngendikanipun kados dene nyala lilin. Meskipun berguna, tapi dia hanya menerangi sebagian kecil dan lama-lama dia akan hancur oleh dirinya sendiri. Niku kalau kita sabar mila kata tiyang yang sabar ning mboten dianteni kebenaran, mangke lama-lama juga sabar ki ana batese, gitu. Awit batese wong sabar niku janipun mboten. Cuma kesabaran menika harus di dalam kebenaran. Nek mboten mangke cepat sekali menika hilang. Kalaupun baik, kebaikannya itu hanya sedikit sekali, ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mila tugas kita ingkang pokok menika saling menasihati di dalam kebenaran dan kesabaran. Al-Quran mengingatkan kita nggih. Sakderengipun kita wonten nika, kita nika dipun aturi mikir kita nika sinten nggih.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika menawi dinten Jumat salat subuh nika hampir-hampir yang dibaca itu senantiasa surat Al-Insan ya, atau surah Ad-Dahr ya, surah Al-Insan atau surah Ad-Dahr. Mangke saged panjenengan pika. Dalam surat Al-Insan menika Kanjeng Nabi sedanipun pengen ngingatkan dhateng kita. Manungsa menika mangke ujung-ujungipun nika wonten kalih. Tiyang ingkang senantiasa bersyukur kalih nikmatipun Allah dan tiyang ingkang kufur kalih nikmatipun Gusti Allah ya. Ingkang kaping kalih tiyang ingkang syukur mangke badhe pikantuk rahmat ingkang langkung kathah, tiyang ingkang kufur mangke badhe pikantuk azab utawi murkanipun Allah. Surat Al-Insan menika anggenipun Kanjeng Nabi ngatakan dhateng kita menika dipun mulai kanthi mekaten mengingatkan keberadaan kita sakjanipun manusia menika. Hal ata alal insani khinum minadh dahri lam yakun syai'an madzkura ya. Bukankah pernah datang atas manusia suatu masa sedang dia ketika itu belum merupakan sesuatu yang bisa disebut. Jadi ayat menika janipun mengingatkan Allah dipun tujuaken dhateng Kanjeng Nabi Adam. Ya, Nabi Adam menika pernah ditegur ya. Bukankah pernah ada suatu masa ya Adam ketika kamu itu belum diciptakan ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kita dipun aturi mikir mekaten. Nggih. Nek misalipun sakniki terus kita mikir setahun yang lalu kita sedang di mana Bapak Ibu? Mungkin kita sudah lupa. Nek kita diaturi mikir lagi 10 tahun yang lalu kita sedang apa? Malah tambah boten kelingan. Terus nek ditekoni 100 tahun yang lalu atau berjuta-juta tahun yang lalu kita di mana? Ya. Yang kedua, dipun aturi mikir ngeten. Apakah berjuta-juta tahun yang lalu itu sampai kita ada sekarang ini waktu yang lama atau waktu yang pendek Bapak Ibu? Menurut akal waktu yang sangat lama. Tetapi Bapak Ibu ngeraoskan mboten? Zaman berjuta-juta dinosaurus nganti sak menika. Niku waktu yang lama apa yang pendek? Akale lama, tapi kan Bapak Ibu mboten raoske suwe gitu. Sing Ibu raoske semenjak lahir ngantos sak menika. Nika waktu yang sangat cepat. Saya sudah 57 tahun, nika waktu kita pendek sekali. Saya bahkan masih ingat masa kecil saya di sini, tiba-tiba pun tua. Nah, yang kedua diingatkan. Sekarang kalau kita disuruh mikir gini, besok kalau kita sudah tidak ada Bapak Ibu, gitu. Kira-kira misalnya betul sangat setahun yang akan datang kita mau kemana? Mungkin tidak tahu kita. Gitu. 10 tahun yang akan datang kita ada di mana juga kita tidak ada yang tahu. Apalagi kalau 100 tahun yang akan datang. Kalau berjuta-juta tahun kemudian sampai hari kiamat, kinten-kinten waktu yang lama atau waktu yang pendek? Menurut jenengan loh. Niko mufasir niko yang maringi pikiran kita tadi terus coba. Waktu yang lama atau yang pendek? Kira-kira loh, ketika kita besok mati sampai hari kiamat itu waktu yang lama atau yang pendek? Di Al-Quran dijelaskan ya, banyak orang-orang yang ketika besok dibangkitkan itu kaget mereka. Ada yang merasa dia baru sebentar sekali, sehingga tiba-tiba sudah hari kiamat. Sehingga mereka mengatakan, ya wailana man ba'asana min marqadina. Gitu. Surat Yasin ya. Waduh, ciloko bener, ketok era harus dibangkitkan jebul-jebul aku wis dibangkitkan ya. Bahkan di ayat yang lain juga ada yang merasa hanya tidur setengah hari atau bahkan kurang dari itu. Berarti waktu berjuta-juta tahun yang lalu dengan waktu berjuta-juta tahun yang akan datang tuh waktu yang lama atau yang pendek? Menurut saya itu waktu yang pendek hanya sebatas kehidupan kita. Dari kita lahir sampai kita mati. Gitu. Nanti ketika kita mati mungkin masih kiamat berjuta-juta tahun lalu misalkan. Tapi kita tidak akan merasakan selama itu. Ya. Maka orang itu akan sangat rugi jika tidak memanfaatkan hidup ini. Apalagi sudah masuk waktu asar. Ini kalau terkesikan ini Bapak Ibu. Engkang kaping kalih dipun ingatkan.
ketika kita hidup niku sing menghidupkan sinten? Karepe awak dhewe napa didik, Bu? Bukan ya. Kita tidak pernah ingin hidup. Tahu-tahu sudah hidup ya. Niku kedah diakui. Mila nek tiyang ingkang kesadarannya tinggi lazim mengagungkan nama Allah, lazim maosipun istighfar menika ngagem sayyidul istighfar ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Gusti Allah tidak ada pangeran kecuali panjenengan. Dan panjenengan sampun nyiptaken kula, ya. Jadi kita menika ada bukan kehendak kita. Bahkan nanti ketika kita mati, apakah kehendak kita ingin mati? Tidak ada manusia satupun yang ingin mati. Tetapi yang namanya kematian itu, meskipun kamu lari, kata Allah, pasti akan menghampiri. Kul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wonten ing surah Al-Jumu'ah ya. Katakanlah kematian yang kamu lari daripadanya itu pasti akan menghampiri kamu. Nah, kita hidup bukan karena keinginan kita. Kita mati juga bukan karena keinginan kita. Lalu kita hidup untuk apa? Gitu? Hidup dan mati kita ini yang menghendaki Allah. Maka kita harus sejalan dengan kehendak Allah. Menika tugasipun Kanjeng Nabi mengingatkan dhateng kita. Ya. Nah, wonten ing surat Al-An'am ayat ingkang kaping 160 kalih nika Kanjeng Nabi dipun dawuhi kalih Gusti Allah mekaten. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya, al-ayat. Katakanlah ya, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku itu hanya untuk berbakti kepada Allah seluruh sekalian alam. Awit kita hidup ini bukan karya kita, kita ingin mati juga tidak ingin, tapi mati itu kehendak kita. Maka hidup dan mati kita ini bukan kehendak kita, karena bukan kehendak kita, kita harus mengikuti kehendak siapa? Kehendak Allah. Kamila kehendakipun Allah supados kita napa? Supados kita mengabdikan bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nika ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad supados saling mengingatkan mekaten. Bapak Ibu ingkang kawula ngilmuhi, kenapa kita hidup? Kenapa kita masih hidup? Kita tidak pernah tahu nggih, kenapa kita masih hidup. Nek dipun tekoni mungkin sakal kita saged berpikir ngaten, kenapa kita masih hidup? Karena jantung saya masih berdetak, paru-paru saya masih berhembus, ngoten nggih. Berarti kalau begitu kita hidup karena ada jantung dan paru-paru. Berarti sebelum kita tidak ada, harusnya ada jantung dan paru-paru dulu, gitu. Kalau menurut logika mereka, maka pasti logika itu salah. Nah, jadi kita hidup bukan karena kita, tapi karena kehendak Allah. Kita mati juga bukan karena kita, tapi juga karena Allah. Bukan karena jantung kita yang masih berdetak, bukan pula karena paru-paru kita masih berhembus, tetapi karena Allah masih memberi kita kehidupan yang suatu ketika akan diambil. Itu yang harus kita persiapkan. Ya. Kagem punapa hidup dan mati menika Allah menegaskan huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menika ndadosaken hidup lan mati menika kagem nguji dhateng kita sinten sing paling sae amalipun, ya. Menika ingkang dipun dawuhaken Allah dhateng Kanjeng Nabi lan dipun sampaikan dhateng kita. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, mila saben-saben Kanjeng Nabi nika nggih rumaos gandeng aku ki wis kebacut wonten ya Allah gitu. Ngeten Sayyidul Istighfar wau nggih. Nika ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi sok sinten ingkang maos Sayyidul Istighfar rikala enjang gitu. Sampun-sampun mangke sonten kok dipun timbali Allah mila piyambakipun berhak masuk surga. Wonten hadisipun Bukhari mangke nggih. Dene kok le maos Sayyidul Istighfar menika wayah sonten dereng ngantos subuh, dereng ngantos pagi lalu kok dipun timbali Allah
mila piyambakipun nggih berhak masuk surga. Amin. Kanjeng Nabi nika ngajaraken Sayyidul Istighfar nika kan supaya kita mengingat sewaktu-waktu gitu. Sinten kita menika. Kados kalau Allahumma anta rabbi. Duh Gusti Allah panjenengan menika pangeran kula. La ilaha illa anta. Mboten wonten pangeran kejawi paduka. Menika pokokipun ajaran menika nggih. Selami Allah tesih pangeran kita mboten sah sumelang gitu. Senajan dosane kathah sangat insyaallah mboten sumelang nggih. Khalaqtani. Duh Gusti Allah panjenengan sampun nyiptakaken kita. Lagi bapak ibu kita menika gara-gara nglairaken awak dhewe, lajeng bapak ibu kita menika kasih sayangnya dhateng kita menika luar biasa. Langkung-langkung ibu ya. Kasih ibu sepanjang masa gitu. Sing lairke men saged gadoske paring kasih sayang segede menika. Napa melih sing menciptakan gitu. Allah wis menciptakan. Betul mungkin Allah kok betul mengkasihani kita. Mila Allah menika sifati piyambakipun Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi kita menika mesti dikasih kali Gusti Allah. Awit Allah sampun nyiptakaken kita. Khalaqtani wa ana abduka. Dan ya Allah aku ini hamba-Mu. Tugasipun hamba menika mboten nuruti keinginane awak dhewe. Nanging nuruti keinginane Gusti Allah. Mentaati apa yang menjadi kehendak Allah. Napa niku kehendakipun Allah kados kala wau. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nek ten salat dipun tegasaken la syarika lahu wa bidzalika umirtu. Tidak ada sekutu bagimu dan untuk inilah aku diperintahkan dalam hidup di dunia ini ya. Wa bidzalika umirtu ya. Awak dhewe itu diciptakan hanya untuk diperintahkan seperti itu. Selama kita menjalankan itu, menerima itu, maka kita bisa dinamakan sebagai hamba Allah. Sebab nek wonten abdi kok ngeyel niku mengke saged dipecat kali bendarane nek cara Jawa. Nah nek awak dhewe pun dimurkai Gusti Allah, mboten diridhoni Gusti Allah, niku tandane benjing kita badhe mlebet neraka. Awit swarga lan neraka menika namung swarga menika tandha ridhoni Gusti Allah, neraka menika tandha suhtunipun Allah, nggih, murkanipun Allah. Mboten ridhonipun Allah dhateng kita. Mila supaya Allah ridho dhateng kita nggih, kalau kita menjadikan diri kita sebagai hamba-Nya. Wa ana abduka wa ana ala ahdika lan kula menika terikat kali panjenengan nggih terhadap perjanjianku padamu. Rikala bapak ibu dipun emutaken Kanjeng Nabi, riyen rikala badhe dipun tiupaken roh dhateng rahim ibu, kita pun dijanji ketika dipun Al-Qur'an mengatakan alastu bi rabbikum qalu bala sahid. Nika perjanjian kita nih. Kita terikat dengan perjanjian itu. Kita harus senantiasa bertuhankan pada Allah. Ya. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. Nanging ya Allah, kula nggih nglakoni perjanjian menika nggih sak mampu kula, ngoten nggih. Gusti Allah ora bakalan memberi kewajiban beban sing mboten mungkin kita saged napa nggih? Mboten kian nggih. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bahkan Allah ngendika wattaqullaha mastata'tu. Bertakwalah kamu kepada Allah sekuat kemampuan. Nggih, kita mengikrarkan nggih, Duh Gusti Allah kula nika nggih pun janji kaliyan jenengan ning kula nggih le nglakoni nggih sak kuwate kula. Kadang-kadang kula niku nggih kebutuhane kathah sangat nggih. Abu ulaka bi nikmatika alayya. Ya Allah, aku ini membawa atau mengakui semua ini adalah karena nikmat-Mu. Abu ulaka bi nikmatika alayya. Nggih, awak dhewe saged nyambut damel, saged gadahi putra wayah, saged salat, saged napa kemawon nika nggih karena karunianipun Gusti Allah, ya. Wa abu bidambi. Ning nggih kula menika ngakoni nggih akeh salahe gitu, ngaten sebagai manusia. Wa abu bidambi. Dados
awak dhewe niku nggih ngakoni kabeh niku karena Gusti Allah. Bahkan kita bermaksiat pun karena mungkin Allah ingin mengingatkan kita supaya kita tahu bahwa tidak ada kebenaran jika kita tidak mengetahui yang salah. Ya. Tidak ada ketaatan jika kita tidak tahu mana yang maksiat. Mila kemaksiatan pun juga sebenarnya kehendak Allah. Abu ulaka binikmatika alayya. Menika ingkang saged dadosaken kita mantep. Sak dosa-dosane kaya ngopo selama kita menika nggadahi pangeran Gusti Allah, gitu. Menika mesti diampunkan. Innallaha ayyushraka bihi syai'an. Gitu. Sesungguhnya Allah niku mengampuni seluruh dosa kecuali syirik, kecuali ngakeni bilih wonten pangeran sanesipun Gusti Allah. Jadi selama kita mengakui Allah menika pangeran kita, insyaallah kita aman. Ya. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya. Gusti Allah mila panjenengan paring pangapunten dhateng kula awit mboten wonten zat ingkang saged paring pangapunten kejawi paduka. Nah, nika pengakuan kita ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi supaya kita nika saben-saben emut dhateng sinten kita riyen nate mboten nonton nggih. Nek tiyang mboten nonton niku rak mboten mungkin damel maksiat, Bu, nggih. Ning gara-gara ada nggih saged resikone saged dua, saged taat, saged ugi maksiat, nggih. Wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Awit Allah sampun maringi wonten jiwa kita menika jiwa saged ketaatan nanging ugi saged ndamel kemaksiatan, ya. Mila nek kita ndamel kemaksiatan nggih segera mengingat Allah, ya. Di awak dhewe niku hambane Gusti Allah, Allah sing nyiptake awak dhewe. Awak dhewe diciptakan. Dulu nek awak dhewe diciptakan kan mboten mungkin duwe dosa, gitu. Besok ketika kita mati, kita tidak ada, kita juga tidak mungkin berbuat dosa. Mila selama kita menika mengakui Allah Tuhanipun, nek kita mati mesti husnul khotimah, Bapak Ibu. Ya. Awit wong mati menika mesti apike selama dia beriman kepada Allah. Soalnya napa? Wong mati niku wis ora mungkin gawe maksiat. Ya. Jadi kematian itu menjadi pemutus segala keburukan. Sak jahat-jahate wong, sak elek-eleke wong, nek wis mati rak mboten saged melih berbuat jahat. Mila kematian itu adalah suatu kebaikan. Suatu rahmatipun Gusti Allah. Niku ya. Mila kuncinipun wong tetap bertuhankan Allah, asik menjalankan segala apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang dilarang. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, ewa semono nek wong Jawa mbok bilih kita niku nggih dalam kesal menika nggih kathah kesalahan. Mila Kanjeng Nabi nggih sampun nate dipun paringi wasiat kalih Gusti Allah. Wonten setunggalipun hadis riwayat Ahmad, Kanjeng Nabi niku sampun nate ngendika, aku diberikan anugerah penutup surat Al-Baqarah sebagai gudang penyimpanan harta di bawah arsy-Nya Allah. Jadi surat Al-Baqarah ayat terakhir menika dados gudangipun Kanjeng Nabi bagi kebaikan semuanya. Bahkan tidak hanya kebaikan bagi semuanya, tetapi juga penghapus dari segala kesalahan, ya. Akhir surat Al-Baqarah menika mulai dari ayat yang ke-285 dan 286. Dua ayat dari surat Al-Baqarah yang terakhir menika ingkang dipun maksud saking hadis riwayat Ahmad menika. Ya. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Gitu. Rasulullah Muhammad itu beriman kepada apa yang diturunkan yaitu Al-Quran. Demikian pula orang-orang yang beriman. Semuanya beriman kepada Allah, pada malaikatnya, pada kitab-kitabnya, pada rasul-rasulnya. Mereka berkata, kami tidak membeda-bedakan seorang pun dari rasul-rasulnya. Dan mereka berkata, kami mendengar dan kami taat. Ampunilah kami ya Allah, dan kepadamulah tempat kami kembali. Ini kuncinya, ya. Jadi kita mereka mengimani seluruh nabi dari Kanjeng Nabi Adam atas Kanjeng Nabi Muhammad.
mengimani seluruh syariatnya Nabi Adam sampai Nabi Muhammad niku, kecuali nabi-nabi menika mboten bedani, kecuali Nabi Adam syariatipun mangke dimansuh nek cara fikih diperbaiki oleh nabi berikutnya. Nabi Ibrahim diperbaiki lagi oleh Nabi berikutnya. Sampai yang terakhir Nabi Muhammad itu memperbaiki semua syariat nabi-nabi sebelumnya. Nika sehingga kita betul-betul beda-bedakan nika ingkang dipun ikraraken Kanjeng Nabi. Lajeng ana hadis nika dipun terangaken. Lajeng nika perjanjianipun Allah kali Kanjeng Nabi Muhammad. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya. Wonten penjelasan hadisipun nggih. Menika dipun terangkan rikala Kanjeng Nabi menika doa makaten, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan ampun hukum kula menawi kula menika salah lan lalai. Mila Allah jawab, ya saya kabulkan. Mila Nabi ngandika, tidak ada hukum bagi orang yang dalam keadaan lalai, ya. Jadi nek awak dhewe lali napa terlupakan tidak ingat nika mboten hukume. Diampuni dosanya, maksudnya mengatakan Rabbana wa la tu'akhidna, ya. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Ya Allah, janganlah Engkau bebani kami dengan beban yang tidak kami sanggup membekulnya sebagaimana orang-orang yang sebelum kami. Maksudnya pun mengatakan Bapak Ibu syariat pun Kanjeng Nabi sakderengipun nika kadang-kadang dianggap berat kalian umatipun Kanjeng Nabi. Misalipun nek zaman Nabi Musa menika tiyang menawi badhe tobat menika kedah membunuh dirinya sendiri. Jadi kalau Kanjeng Nabi menika dipun timbali teng Bukit Sina, ketika wangsul saking Bukit Sina, umatipun kan sampun sami kafir nyembah sapi nggih, dipimpin kali Samiri. Mila rikala Kanjeng Nabi Musa wangsul malih lajeng sami do beriman dikon tobat, cara tobatipun nika membunuh dirinya sendiri. Nanging umatipun Kanjeng Nabi Muhammad cara tobatipun gawe cukup maos istighfar, gitu. Nah, nika beban sangat ringan, gitu. Banyak sekali. Bahkan setiap hukum yang diberikan kepada Nabi Muhammad nika istilahipun wonten istinai, wonten perkecualianipun nek cara fikih. Misalipun benjing badhe siam, gitu. Siam nika wajib, nanging mesti wonten perkecualianipun. Jika kamu dalam perjalanan atau kamu dalam keadaan sakit, maka kamu boleh mengganti hari di lain. Kalau tidak kuat tetap kamu boleh membayar fidyah, gitu. Ini kan perkecualian. Dene nek bayar fidyah kok ora iso nggih, mangke difidyahi malah ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nika begitu ringannya Allah membuat semua syariat yang dianugerahkan Kanjeng Nabi. Sebagaimana doa Kanjeng Nabi dan dikabulkan oleh Allah, langsung dijawab, "Ya, aku kabulkan doa itu." Ya. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah, janganlah Engkau pikulkan kepada kami yang kami tidak sanggup menanggung. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Maafkan kami, ampunilah kami dan rahmatilah kami. Engkaulah pelindung kami, maka tolonglah kami dari orang-orang kafir. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, mila saking kajian surah Al-Asr menika ingkang sepisan kita dipun emotaken. Nggih, langkung-langkung kita ingkang sampun 50 munggah. Kita sampun memasuki waktu asar, waktu yang paling indah. Waktu kita menikmati jerih payah hidup kita ketika muda, ya. Sampun gadhahi putra wayah, ekonomine nggih pun mapan. Nanging diingat ampun ngantos terlena menikmati kehidupan. Awit waktu asar menika waktu yang paling cepat di antara perjalanan hidup kita. Waktu yang menandakan pergantian dari terangnya siang menuju gelapnya malam. Siapa yang tidak menyediakan cahaya, maka dia akan rugi.
Sebagaimana kita yang hidup ini ketika sudah mendekati waktu asar, mari kita siap-siap ya. Tidak akan rugi bagi kita orang yang senantiasa beriman dan senantiasa mengingatkan kepada kebenaran dan kesabaran. Terus gesang menika harus senantiasa dalam kebenaran disertai dengan kesabaran. Kebenaran yang tanpa kesabaran ibarat waktu sore yang akan cepat hilang dan menuju kegelapan. Ya, kesabaran yang tidak disertai kebenaran ibaratnya lilin, meskipun bercahaya tapi tidak akan lama lagi akan mati dan menjadi gelap. Meskipun bermanfaat tapi sangat sedikit manfaatnya dan akan kembali sirna. Mila kita kedah dipun emotaken dhateng gesang kita. Rikala kita dereng wonten, kita sak menika wonten lan benjing kita badhe mboten wonten. Menika bukan waktu yang lama, jangan ditunda-tunda ya. Bahkan berjuta-juta tahun yang lalu itu kita tidak merasakan lamanya waktu itu. Demikian juga berjuta-juta yang akan datang sampai hari kiamat, saya yakin tidak pernah akan kita rasakan waktu yang lama. Itu waktu yang sangat singkat kalau kita mengabaikannya ya. Mila kita kedah ingat, kita ada bukan karena kehendak kita besok tidak ada juga bukan kehendak kita. Mila kita menika ada dan tiada itu karena kehendak Allah. Maka kita wajib mengikuti kehendak Allah ketika kita ada. Apa itu kehendak Allah? Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Meskipun kita hidup, kita sholat, kita beribadah semuanya pada Allah, nggih kita menika gane menungso nggih duwe salah, duwe dosa. Ning ampun ngantos salah dan dosa menika ndadosaken kita menika terus males ngibadah, gitu. Nika awet godhanipun setan. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, gitu. Setan menika senantiasa membisikkan was-was dalam hati. Yuwaswisu fi nika para mufasir ngendikanipun kita diingatkan dan kesalahan-kesalahan kita sehingga kita melupakan kenikmatan-kenikmatan Allah. Kita misalnya pun diparingi sakit sekedhik sing dieling-eling lara terus padha awakku lara kabeh, ya. Saya tuwa kok awake saya ora kepenak. Niku sing dieling-eling, mboten nate ngeling-eling leku sehat karo le lara niku suwe le sehat. Ha niku naminipun was-was. Nek awak dhewe kakean maksiat yo niki, wah aku iki jane pengen mangkat ngajine rumahku dosaku kok isih akeh. Niku was-was niki, Pak. Diingatkan dosanya tapi lupa kepada bahwa Allah itu Maha Pengampun. Rahmatipun Gusti Allah niku luwih langkung jembar tinimbang kesalahan kita. Bahkan Allah sampun janji kalih Nabi Muhammad lan umatipun nek awak disalah niku badhe diampuni gitu. Selama kita mengakui Allah menika pangeran kita. Allahumma anta rabbi. Kuncinipun ngaten nggih. Menika Bapak Ibu ingkang saged kawula aturaken saking kajian surat Al-Asr, mugi-mugi saged ndadosaken kita tambah taat dhateng Allah lan saged bimbing kita sakit mangke-mangke ngantos kita menika dipun timbali Gusti Allah. Insyaallah kita saged husnul khotimah. Allahumma amin. Wonten kirang langkungipun saestu kawula nyuwun gunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Bapak Ustadz yang sudah memberikan tausiahnya atau nasihat-nasihat agamanya di hadapan kita semua. Semoga apa-apa yang disampaikan oleh Bapak Ustadz, yaitu tadi manfaatkanlah hidup kita untuk berbuat kebaikan, karena hidup dan mati itu hanya apa tadi Bu? Hanya kehendak Allah. Jadi manfaatkanlah hidup kita untuk berbuat baik, walaupun itu kecil, karena dalam